الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف هذا الكتاب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kata Zarkasyi, bermula kaul yang mukhtar, kaul atau pendapat, pendapat yang dipilih, yang shawab, yang benar, yaitu menyalahi ia akan barang yang dikata oleh Imam Ghazali dan Ibnu Abdissalam. Ini nang keterangan yang terdahulu kan, jar Imam Ghazali, bahwasanya seseorang apabila sembahyang ia seorang dirinya, hasillah baginya khusyuk. Dan apabila sembahyang dengan berjamaah, tiada ia khusyuk. Nah, maka sembahyang seorang dirinya terafdal baginya daripada sembahyang berjamaah. Jar Imam Ghazali ini. Imam Ghazali sependapat dengan Imam Ibnu Abdissalam bahwa kalau kita sembahyang surangan khusyuk, sembahyang berjamaah kada khusyuk. Nah, jar Imam Ghazali dan Imam Ibnu Abdissalam itu baik nang sembahyang surangan namun khusyuk daripada berjamaah namun kada khusyuk. Namun kata Imam Zarkasyi, nang benar, kaul yang benar, pendapat nang benar dan nang terpilih itu bersalahan dengan Imam Ghazali. Berbeda. Nah. Dan si Imam Zarkasyi ini sependapat dengan Khatib Syarbaini dan Syekh Ramli. Jadi bertiga ini nah. Bertiga sependapat bahwa sembahyang berjamaah walaupun kada khusyuk itu lebih afdal daripada sembahyang surangan walaupun khusyuk. Nah, ini dua pendapat nih. Pendapat Imam Ghazali dan Imam Ibnu Abdissalam bahwa sembahyang surangan tapi khusyuk itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah tapi kada khusyuk. Nah, namun pendapat nang ulama nang lain nang bertiga nang ini nah, Imam Zarkasyi, Khatib Syarbaini, dan Syekh Ramli, sidin nang bertiga ini berpendapat bahwa sembahyang berjamaah itu lebih afdal walaupun kada khusyuk. Lebih afdal daripada sembahyang sorangan walaupun khusyuk. Nah, ada dua pendapat nih. Sembahyang berjamaah walaupun kada khusyuk itu lebih afdal daripada sembahyang khusyuk tapi surangan. Nah, sembahyang khusyuk nih tapi surangan. Afdal sembahyang berjamaah walaupun kada khusyuk. Nah, itu pendapat Syekh Zarkasyi, Syekh Ramli dan Khatib Syarbaini. Berbeda dengan pendapat Imam Ghazali dan pendapat Imam Ibnu Abdissalam. Kata Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah, jikalau berlawanan khusyuk dan jamaah, maka berjamaah terutama didahulukan. Nah, Syekh Ibnu Hajar, jar sidin, Bila berlawanan nih, berlawanan pang ngarannya kan, berlawanan ti. Surangan khusyuk, bajamaah kada khusyuk. Itu nang sama nang bagusnya kan bajamaah khusyuk pulang, itu nang bagus. Cuma seandainya berlawanan nih, khusyuk tu basurangan. Kada khusyuk tapi bajamaah. Nah, nang mana nang lebih diutamakan? Nang lebih utama, jar Syekh Ibnu Hajar, adalah bajamaah nang lebih utama, walaupun kada khusyuk. Jikalau berlawanan khusyuk dan jamaah, maka berjamaah terutama didahulukan. Seperti barang yang telah muwafaqah, barang yang telah sepakat, pendapat sepakat sekalian mereka itu ulama fikih. Hingga berkata mereka itu bahwasanya fardu kifayah terafdal daripada sunat. Kan sembahyang bajamaah fardu, fardu kifayah. Kalau khusyuk itu sunat. Nah, mana afdalnya khusyuk, anu, sunat dengan fardu kifayah? Nah, jelaskan afdal, afdal fardu, fardu kifayah. Sepakat ulama fikih berkata mereka bahwasanya fardu kifayah terafdal daripada sunat. Nah, kan ada ulama nang berpendapat bahwa khusyuk itu sunat. Cuma kan nang ada kena pendapat lain, khusyuk itu syarat sah sembahyang, ada jua pendapat ulama. Cuma nang di sini ulama berpendapat bahwa khusyuk itu sunat, sedangkan bajamaah fardu, fardu kifayah. Fardu lawan sunat mana nang didahuluakan? Jelas nang fardu nang didahuluakan. Jadi berjamaah fardu kifayah, khusyuk itu sunat. Nah, jadi sembahyang itu walaupun kada khusyuk tapi berjamaah, nah, lebih afdal daripada sembahyang khusyuk tapi surangan. Jadi nang didahulukan adalah bajamaah sembahyang. Dan lagi pula khilaf. Khilaf ini berbeda pendapat ulama pada keadaan jamaah itu fardu ain. Nah, ada nang madahkan jamaah itu bukan sunat, bukan fardu kifayah, namun fardu ain. Ada kan keterangan terdahulu bahwa bajamaah itu fardu ain, fardu masing-masing diri. Jadi ulama berpendapat, berbeda pendapat pada keadaan jamaah itu fardu ain dan pada keadaannya syarat sah sembahyang. Ada ulama nang berpendapat bahwa berjamaah itu sembahyang fardu lima waktu berjamaah hukumnya fardu ain dan syarat sah sembahyang. Nah, ada ulama nang berpendapat macam itu. Sembahyang fardu lima waktu, bajamaahnya fardu ain, dan bajamaahnya itu syarat sah sembahyang. Artinya bila kada bajamaah, kada sah sembahyangnya. Keadaan jamaah itu fardu ain dan keadaannya syarat sah sembahyang itu terlebih kuat daripada khilaf pada keadaannya khusyuk itu syarat sah sembahyang. Jadi ulama ada nang madahakan, ada nang mengatakan bahwa khusyuk itu syarat sah sembahyang. Khusyuk itu syarat sah sembahyang. Ada jua ulama nang mengatakan bahwa berjamaah syarat sah sembahyang. Namun yang lebih kuat pendapat bahwa berjamaah itulah yang kuat Syarat sah sembahyang. Dua pendapat nih. Yang sekelompok madahakan bahwa khusyuk itu adalah syarat sah sembahyang. Nang kelompok nang lain, berjamaah itu syarat sah sembahyang. Nah, namun nang paling kuat adalah berjamaah adalah syarat sah sembahyang. Jadi kalau menurut Imam Ghazali, kalau kita sembahyang kada khusyuk, itu kada sah. Menurut Imam Ghazali. Nah, menurut imam nang lain, kalau kada berjamaah, kada sah sembahyang. Dan nang lebih kuat, nang jamaah ini. Jadi jar ulama, walaupun kada khusyuk, tapi kita berjamaah, sah sembahyang kita. Walaupun kada khusyuk, tapi berjamaah, sah sembahyang kita. Cuman lah kita anu aja, di hati kita yakin aja bahwa buhan sidin ini bujur aja berataan. Kita ikuti aja. Nang walaupun sidin berbeda pendapat karena masing-masing ada dalilnya. Kita, apa ngarannya, maumpati aja, jangan, apa nih, jangan membahas. Umpati aja nang kaul nang ini atau nang kaul nang ini sama aja pada bujur. Nah, karena mereka punya dalil masing-masing. Karena nang buhan sidin ini Al-Quran hafal, hadis Nabi kita ribuan hadis hafal. Orang nang ulama-ulama nang saleh, ulama-ulama nang terdahulu, macam Imam Ghazali kan, nah, Imam Syekh Ibnu Hajar, itu orang hafal Al-Quran, Quran hafal dan hadis-hadis banyak hafal, ribuan hadis hafal. Jadi kita umpati aja barataan mereka itu, bujur aja. Walaupun mereka berbeda pendapat, tapi bujur barataan. Ya macam anu kan, macam kunut tuh, penjelasan kunut. Kalau kita Imam Syafi'i bakunut, ada imam lain yang kada bakunut. Bujur aja barataan. Artinya bila nang bakunut bujur, nang kada bakunut bujur jua. Masing-masing ada dalilnya, nang imam nang ampat itu. Nah, kita jangan membahas, kita umpati aja. Karena mereka adalah orang-orang nang hebat. Nah, orangnya orang hafal Al-Quran, 30 juz Al-Quran tuh hafal, dan hadis Nabi ribuan hadis hafal. Mereka adalah orang yang hebat. Jadi kita umpati aja, jangan di apa ngarannya, jangan dibahas. Bermula fatwa Imam Ibnu Abdissalam, bermula fatwa Imam Ibnu Abdissalam dengan bahwasanya khusyuk itu terutama didahulukan atas itlak, hanya datang ia atas kaul yang mengatakan bahwasanya berjamaah itu sunat. Nah, kenapa Imam Ibnu Abdissalam mengatakan khusyuk itu lebih utama? Karena sidin umpat nang kaul nang jamaah itu, sembahyang berjamaah sunat muakkad, bukan fardu kifayah. Nah, itu asal alasan sidin. Imam Ibnu Abdissalam nih, sidin mengatakan bahwa khusyuk itu lebih utama karena jar sidin sembahyang berjamaah itu sunat muakkad. Kan ada penjelasan terdahulu, sembahyang berjamaah itu hukumnya ada tiga. Fardu ain, fardu kifayah, dan sunat muakkad. Nah, sidin ini umpat nang sunat muakkad. Jadi jar sidin khusyuk lebih utama daripada sembahyang berjamaah. Nah, itu alasan sidin. Cuman alasan nang imam nang lain bahwa berjamaah itu lebih utama karena berjamaah itu ada nang mengatakan bahwa fardu ain dan syarat sah sembahyang. Nah, sembahyang lima waktu itu berjamaahnya fardu ain dan berjamaahnya itu syarat sah sembahyang. Arti syarat itu bila tertinggal syarat kada sah sembahyangnya. Nah, kita nih sembahyang tapi kada berjamaah, tertinggal syarat ngarannya, kada sah sembahyang kita. Nah, arti syarat itu bila tertinggal kada sah. Syarat itu kan macam-macam, macam menghadap kiblat, sembahyang nih menghadap kiblat, itu syarat, syarat sah sembahyang menghadap kiblat. Nah, kalau membelakangi kiblat, ketinggalan syarat ngarannya, kada sah sembahyang. Nah, ya ini jua ada ulama yang mengatakan bahwa berjamaah itu adalah syarat sah sembahyang. Artinya bila kada berjamaah, kada sah sembahyang. Sembahyang aja di rumah. Sembahyang surangan di rumah, tapi kada berjamaah. Ada ulama yang mengatakan bahwa itu kada sah karena syarat sah sembahyang adalah berjamaah. Bermula fatwa Imam Ibnu Abdissalam dengan bahwasanya khusyuk itu terutama didahulukan atas itlak, hanya datang ia atas kaul pendapat yang mengatakan bahwasanya berjamaah itu sunat. Pendapat sidin sembahyang berjamaah itu sunat. Jadi jar sidin nang lebih afdal jelas khusyuk. Nah, walaupun sembahyang surangan tapi khusyuk. Jadi sidin lebih afdal daripada sembahyang berjamaah namun kada khusyuk. Dan seperti demikian itulah fatwa Imam Ghazali dengan bahwasanya apabila adalah sembahyang berjamaah itu menegahkan akan khusyuk pada kebanyakan daripada sembahyangnya, maka sembahyang seorang dirinya terutama daripada berjamaah. Jadi sependapat Imam Ghazali dengan Imam Ibnu Abdissalam bahwasanya sembahyang surangan khusyuk itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah tapi kada khusyuk. Namun pendapat nang imam nang batiga tadi, malahan baampat lah. Imam Zarkasyi, nah, Khatib Syarbaini, Syekh Ramli, dan Syekh Ibnu Hajar, mereka baampat berpendapat bahwa berjamaah itu lebih afdal daripada sembahyang surangan. Berjamaah sembahyang walaupun kada khusyuk lebih afdal, lebih utama daripada sembahyang khusyuk tapi surangan. Karena dalil mereka, sembahyang berjamaah itu fardu ain dan sembahyang berjamaah ini fardu ain. Ada kan dalilnya nang terdahulu. Dan sembahyang berjamaah itu syarat sah sembahyang. Nah, habis masalah jamaah anunya. Kemudian bermula didapat oleh makmum fadilat pahala berjamaah pada lainnya daripada sembahyang Jumat selagi imam belum memberi salam, dan jika tiada duduk ia serta imamnya, seperti bahwa memberi salam imamnya kemudian daripada takbirnya sekalipun. Artinya kita ini mendapat pahala jamaah walaupun di ujung akhir sembahyang imam, di akhir sembahyang imam. Akhir pang ngarannya kan, imam ni sudah handak salam, makmum ni hanyar datang. Nah, sadikit lagi salam, si makmum ni hanyar datang. Jadi pas betakbir, makmum ni betakbir, Allahu Akbar. Jar imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, itu kan di akhir tu ngarannya, di akhir sembahyang imam. Nah, itu si makmum dapat haja pahala bajamaah. Dapat haja. Didapat ulih makmum fadilat pahala berjamaah pada lainnya daripada sembahyang Jumat selagi imam belum memberi salam. Belum beri salam lagi. Dan jika tiada duduk ia serta imamnya, seperti bahwa salam imamnya kemudian daripada takbirnya sekalipun. Jadi si makmum ini belum sempat duduk lagi kan. Nah, masih pas betakbir, Allahu Akbar, nang mengikut imam nih. Mestinya duduk dulu kan umpat tahiyat. Soalnya imam sudah salam, "Assalamualaikum warahmatullah," kada sempat duduk nih. Cuman takbir sempat. Nah, itu makmum dapat fadilat pahala berjamaah. Tapi kada sempurna pang fadilatnya. Beda dengan nang umpat dari awal kan. Kalau dari awal itu si imam takbir, makmum takbir jua. Nah, itu dari awal ngarannya. Ini ada ini di ujung. Namun dapat ja pahalanya bajamaah jua. Namun kada sempurna. Karena didapatnya satu rukun serta imamnya. Sarukun makanya kan salam tu nah. Salam tu rukun. Assalamualaikum warahmatullah, tu rukun sembahyang. Nah, umpat satu rukun itu, umpat imam satu rukun, dapat pahala jamaah. Tapi kada sempurna tadi anu pahala berjamaahnya. Adapun sempurna fadilat pahala berjamaah, maka tiada diperoleh melainkan dengan mendapat takbiratul ihram imam dan takbir ia mengiringi takbiratul ihram imamnya. Nah, jadi nang mendapat pahala bajamaah nang sempurna itu imam takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nah, kita jua langsung Allahu Akbar. Nah, imbah imam takbiratul ihram langsung kita jua takbiratul ihram. Nah, dari awal tu itu ngarannya dapat pahala nang sempurna, pahala berjamaah. Maka jika tiada didapatnya takbiratul ihram imam atau didapatnya akan dia, tetapi takbir ia kemudiannya dengan berlambatan, maka tidaklah diperolehnya sempurna kelebihan pahala berjamaah. Kita nih nah di belakang imam ai sudah di saf pertama. Imam takbir, imam takbir, Allahu Akbar. Kita nih balambat-lambat, salang manulih ka kanan ka kiri. Apa-apakah dilihati nih urang. Tada talambat tu ngarannya. Padahal mandangar ai imam sudah takbiratul ihram. Tapi balambat-lambat. Talambat ai ngarannya, salang apa ngarannya? Yang manulih ka kanan ka kiri tadi, melihati urang. Nah, itu kada sempurna lagi pahala bajamaahnya. Karena balambat tadi. Semestinya imam takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nah, langsung aja kita lagi Allahu Akbar jua. Jadi walaupun mendapati takbiratul ihram imam, tapi balambat-lambat, nah, kada sempurna jua dapat pahala jamaah. Itu kalau sembahyang nang lima waktu lah. Adapun pada sembahyang Jumat, maka tiada diperoleh oleh makmum akan asal pahala berjamaah padanya, melainkan dengan mendapat sarakaat serta imam. Nah, jadi beda dengan sembahyang Jumat. Kalau sembahyang Jumat ni mendapat sarakaat pang kam dulu. Hanyar dapat pahala jamaah. Dapat sarakaat. Kan Jumat tu dua rakaat. Nah, kalau nya masbuk tapi dapat sarakaat, nah dapat ja pahala jamaah. Tapi kalau sembahyang lima waktu tadi, satu rukunnya gin kita, apa ngarannya, dapat bersama imam, nah dapat pahala sembahyang berjamaah. Satu rukun kan yang salam tadi kan. Sudah nang handak habis sudah sembahyang imam. Di akhir sembahyang imam dapat satu rukun. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, satu rukun ngarannya itu dapat isi makmum nih. Itu dapat pahala jamaah. Tapi kalau sembahyang Jumat, kalau kada dapat satu rakaat, nah kada dapat pahala berjamaah. Kalau si makmum ini datang di akhir salat Jumat imam itu, misalnya makmum datang, imamnya handak salam sudah. Nah, pas Allahu Akbar, imam salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, itu niatnya Jumat, tapi nang pelaksanaannya kena zuhur si makmum ini. Karena datang di akhir sembahyang imam, kada dapat rakaat itu. Jadi niatnya sembahyang Jumat, tapi makmum ini sembahyangnya ampat rakaat. Nah, sembahyang zuhur. Kalau Jumat masbuk nih, kalau hari Jumat masbuk, imam sudah handak salam. Itu niatnya Jumat, tapi pekerjaannya zuhur ampat rakaat. Adapun pada sembahyang Jumat, maka tiada diperoleh oleh makmum akan asal pahala berjamaah padanya, melainkan dengan mendapat sarakaat serta imam. Dan sunat bagi imam menyingkatkan bacaan, memendekkan bacaan dan perbuatan. Sunat bagi imam menyingkatkan bacaan dan perbuatan sembahyangnya, serta dibawanya sekalian sunat ab'ad dan sunat hay'at, yakni jangan dilanjutkan, jangan lama akan dia, hanya hendaklah dibawanya akan dia dengan pertengahan. Nah, sekira-kira tiada disimpankannya atas yang sekurang-kurangnya, dan tiada dibawanya yang terlebih sempurna yang disunatkan bagi yang sembahyang seorang dirinya. Nah, pokoknya imam ini mesti bisa, jangan terlalu lambat, jangan terlalu lakas jua. Bacaan atau gerakan, bacaan atau perbuatan, jangan lambat, jangan jua terlalu lakas, terlalu ancap. Karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang sembahyang, nang kalau jadi imam nih jangan panjang bacaan lawan gerakan, lawan perbuatan. Jar Nabi kita, "Idza amma ahadukum an-nas falyukhaffif, fa inna fihim as-saghira wal kabira wad dha'ifa wal marida wa dzal hajat, wa idza shalla ahadukum li nafsihi falyutil ma syaa, ma syaa. Wa idza shalla ahadukum li nafsihi falyutil ma syaa." Artinya, apabila jadi imam seseorang daripada kamu bagi segala manusia, maka hendaklah diringankannya akan sembahyangnya. Nah, jangan terlalu lambat. Karena bahwasanya ada serta mereka itu makmum nih, jamaah nih, orang yang kecil, ada kakanakan, dan yang besar, orang tuha, dan yang dhaif, nang orang nang lemah, dan orang yang sakit, dan orang yang mempunyai hajat. Nah, Macam-macam kan makmum nih, ada nang kakanakan, ada nang urang tuha kada lawas, kada tahan lawas badiri. Nah, ada urang nang sakit, misalnya salismaan. Salismaan tuh kalau sujud kada kawa terlalu lawas kan. Nah, ada nang urang punya hajat. Nah, dan apabila sembahyang seorang daripada kamu dengan sendirinya, nah, kalau sembahyang sorangan, maka hendaklah dilanjutkannya sembahyangnya barang yang dikehendakinya akan dia. Kalau sembahyang sorangan, terserah aja handak berapa anu kah, lama lawasnya berapa lawas kah, terserah aja. Tapi kalau jadi imam, nah, jangan terlalu, jangan lawas, bacaan jangan panjang. Nah, perbuatan jangan panjang jua. Macam ayat tuh kan jangan nang panjang, nang standar aja. Nah, batas situ. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa walidina wa azwajana wa auladana wa dzurriyyatina wa qarabatina wa masyayikhana wa jami'al muslimin min ibadikas salihin wa min awliyaikal muttaqin min hizbikal muflihin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.